Oyonga agachiira. Bono mwaigure erieta erio? Mwana koriigwa rirorio? Nkoriigwa more erieta? Ekieni motana korora? Bono mwakerorire naki eke? Inche nomo MCA bwa Muticho Ward. Nachoretwe korera abanto ba Muticho Ward egasi. Rero nerituko ri'omogabana akolaunch chibasari ase econstituency yaito ya South Mugirango engima. Ntoigwanaine? Tatiga naigwete maroro abanto bagontebia ng'a tabasa gocha etago iga iga. Eh? Ng'a nkoimokiwa nebirundo. Achiche gose tacha? Barenge banchete omogabana oito Simbarati, barenge ande ase okoboko. Igo kogenderera komorenta iga? Omochumba ocha agokana ng'a ntomoreta. Agotokania ng'a ntomoreta. Abanto baminto ba borabu ntagete montegerere, ntoigwete? Ntoigwanaine? Abanto baminto ba borabu ntagete toigwanane, chipaara chiaito chiasarekire. Tiga twebererie omogabane oito atoroserie chipaara. Toigwanaine? Ngwanche mono omogabane atoroserie chipaara? Ekiagera para inche narosiguga, tipara chiarosigurura. Erami eye yare kobekwa gochia maiga nere ororo. Mwagwancha gaki twebereri mokagona yatoretera ebinto gaiga bogera? Eh? Ngwancha more? Mbarenge banchete omogabana abaroserie amagenderero gaiga bogera nkobake. Mwanchete kabisa? Omochumba arankana rende? Ngomokani more? Barenge bagokania omochumba atige omogabana? Barenga! Barenga! Atige nomogabana akore egasi. Mwancheranire? Omochumba asike omogabana? Asike aba MCA? Bachorire bogirango? Asike abarai bonsi pi? Mpaka amachogu? Kamoranche tiga omogabana atoroserie iga. Toigwanane nabanto baminto? Ase engencho y'erenge rituko riaye rero. Tiga tokaribishe omogabana akore egasi yaye y'okoronsia chibasari. Toigwanaine? Mbarenge bachete omogabana Simbarati naro ase amaboko. Asante sana.